4 lakhs, 5 lakhs ena kamai goi. Amni para koi ase ki police aro alag alag court te loi jaile bi wrong hoile wrong, right te hoile right, enaka jabole ase de. Pura puisa loa toh 10,000, 8,000, 9,000, 5. To aji bi notun video ke welcome kuri ase, aro moi la subscriber kiman jon ase apna khan te bi bishi thanks janai di ase, moi la subscriber 13 subscriber pongjai dia nam te, aro bi enaka support kuri thakibi moi la channel te. To aji la video to apna khan bi thumbnail ke sai na aha nishina, na to koile social media ke bishi viral hoi thaka, Jay aro Max Naga aro Semi aro Tinglem, takhan la opor te moi kobole punji kena ase. Ama la brother Semi aro Max Naga khan to ekdam Nagaland te bhal kam kuri kena enaka aha manu khan ase. To takhan para koa hisab te to moi ekta belief bi ase, kile koile enaka takhan to koile social media chola bi takhan bishi pare aro moikhan para bi takhan senior ase, hoile bi enaka bhal kam kura to moikhan bi bishi khushi pai na sai ase. Hoile bi etia ama la Jay to koile tai enaka alag alag jaga te tai enaka berai ase. Wokha, Dimapur, Kohima na, aro Mokokchung, Mon, ena hoina berai na takhan ena berai ase. To Jay ke bi moi bishi support kuri thakise, buila buila to. Enaka hobole la manu hi nohoi niki koina moi to ekdam khushi pai kena tai la channel te bi moi hodai sai thake. To etu la opor te ajikali dikhi ase, Max Naga para takhan ghor te jai kena, Jay la ghor te jai kena takhan ena dhuri paise. To manu la bimar bhal nohoi kena enaka berai. Ki khan na puisa charge tu bishi kore hoina ena Max Naga khan para ena bonai kena social media ke viral hua la ase. To ami kobole mon thaka tu Naga manu khan te, ama khan Naga khan tu koile enaka dawai bona, medicine bona, ki khan alag alag para manu khan te to ama khan bhat believe kuribole la Naga manu ase. Etia ama khan la Max Naga para ki takhan para olai di ase, brother Semi takhan para. Etu la opor bi bujibi na, ama khan Naga khan. Apna khan comment alag alag bia khan kele die, manu la video bona ke. Bhal para sai kena, bhal para detail huni kena, bhal para jani kena comment dibi na. Etu Max Naga aro brother Semi tai duta para koa toh galti nohoi toh. Hoi, khun mangso ase, tai duta major te galti bi hoi na pabo pare. Moi galti nai koina kobole bi napare. Ama khan Naga khan te bachai di ase toh. Naga manu la puisa bachai di ase toh. Eta Therapix Jay tai la opor te ama khan Naga khan kiman jai ase. Ama khan Hornbill TV aro Global Window takhan la opor te bi moikhan news te pai ase. Takhan para bona opor te sabi na apna khan bi. Kiman kiman thousand thousand manu ahe din te na. Etu la opor te bi ama khan janibole lai. Bimar bhal nohoa ke ahe na, bimar bhal hoa opor te ahe. Etu bi janise koile toh khan comment dibi. Andas te sai kena, last tak na sai kena comment nidibi. Iman social media ke viral hoi ase. Etu la opor te bi janibole lai ama khan Naga khan. Aro bishi khushi pai ase Max Naga aro brother Semi la opor te bi. Aro ama khan la Therapix Jay tai toh koile alag alag jaga te berai kena, hoi, tai bi tai la right, tai la kam, bhal kam kuri na berai ase, biswas ase moi bi. To etu la opor te bhal kam kura toh kenaka khota olaise, ama la Jay para bi etu bi bujibole lai. Amni toh bhal kam kuri ase koina berai ase, hoi, nibera bi koa la nohoi, hoile bi amni ke bi support kuri ase, aro amni ke full support kura la bi nohoi. Kile koile amni bi bhal kam kuri ase na berai ase. Piche te amni la opor te khota ola toh ki ase, aji khota ola la na. Etu bi ama khan bujibole ekta jani pai ase. Enaka tai alag alag jaga te berai kena ja major te, jua busung Max Naga bungji kena tai la ghor te tai enaka kam kuri kena ki ki kuri ase etu bi huta baji kuri kena ja opor te Max Naga para. Hoi, Max Naga bi ki ekta, moi bhabna kura ase de, Max Naga bi ki ekta galti ase koile tai bhal para tai la etu certificate khan toh kote kote para paise, church line para paise na ki para paise, etu khan bi toh bhal para Max Naga bi etu zoom kuri kena viewers khan te dikhabole lai. Max Naga bi olop, moi bhabna kurai koa ase de, olop galti hua nishina lagi ase. Aro amni bi toh bhal para zoom kuri kena bhal para koise koile bi bhal lagise moi ke. Kile koile moikhan bi toh screenshot kurina bi puribo pare, sabole pare na. Aro Max Naga para huti kena ja opor te tahan la staff para ki koi ase, enaka dawai khan ki khan dia toh patient khan te dia la opor te toh koile tahan toh para tak Google te search kurina sai, aro tahan la sir bi Google te search kurina sai koi. To thik ase. Jay pra takhan la staff te sika to koile Google te second, Google te sai kena check kuri kena takhan sikai niki? Enaka hoile to ama khan bi to Naga khan bi to naparibole nohoi to, paribo to. Detail mane training loi kena bhal para etu kam kuri kena ena aise koile to bhal to. To achanak tate training lobo ena hona ekjon duijon patient achanak bimar hoi kena aha opor te takhan la opor te ki khan hoise koile to Google te search kuri na sa time te etu bi buji bole lai o. Max Naga pra moi tai pra ena video bona major te moi bishi sai thake, repeat repeat sai thakise. To Max Naga pra koi ase ki tai pastor logote bi ekta video banai na ase, etu bi sai lobi. Interview loi kena tai enaka pastor ke bi huta baji bi kurise. To hoi, ama la Jay to koile tai baptist kuribole bishi mon ase koina 2 sal tai enaka thaki na tai baptist kurise koise. Etia tak tai ke certificate bi dia nai hoise na pa nai hoise, etu bi sabi. Enaka ase Naga manu khan tu na, achanak achanak believe kura Naga khan ase de. Aro brother Simi pra tai bona la opor te bi bhal to bhal ase. Aro brother Simi pra bi ekta galti kura tu ki ase koile, tai voice tu ekdam bhal pra uthaise. Kobole tu ekdam bhal pra koi dise, hoile bi tai galti hua tu din te takhan ekelogte kam kuri thaka time te din khali ek din te 4 lakhs, 3 lakhs ena kamaise koise. To 3 lakhs, 4 lakhs to ek din te kena kamabo pare, etu bi ekta bujibole mon ase. Etu la opor te bi apna khan viewers, apna khan hosa na misa ase, etu bi comment kuri dibi. Ek din te kun manu pra bi 3 lakhs, 4 lakhs kamabo na nai, etu bi comment kuri dibi de. Aro brother Simi la video ke sa opor te tai pra koa hisab te to koile Jay to real te ekta thake aro video bona la time te ekta thake, mane ekta photani type te bi thake, ena type te bi koi ase brother Simi pra. Hoi, ama khan ena photani type te bi thakibo pare, hoile bi ama khan khun mangso ase, galti to pabo pare. Aro Sir Tinglim pra koa la opor te bi bishi viral jai ase, funny te bi loi ase manu khan, aro kuntuba khan to real ase koina bi bhabna kuri ase. Brother Tinglim pra koa opor te enaka biscuit matha ke ena, chuku ke ena thale, etu la opor te bi koi ase, atta khan ki khan bonai kena. Hoi, etu brother Tinglim pra koa la opor te koile tai bi to achanak ena koa la hobo pare, ena hoina aro tai bi to galti hoina thakibo pare etu. Aro hoi, etia Jay la opor te kobole ase. Aro Jay bi to tai enaka starting pra ama khan Naga manu, Naga YouTuber khan pra bishi jun pra promote kurina dikhi thaise Jay la opor te bi. Social media ke ekjon ekjon motab nokura tu kun bi nai. Aro najana manu bi jani jai social media use kura opor te, ama khan YouTube khula opor te bishi bhag tu najana manu jane aro nidikha manu dikhe, ekjon ekjon ke motab kuribole tu bishi pare aro bishi morom kure ama Naga YouTuber khan tu. Aro ekjon manu pra galti kurise koile etu la opor te voice uthabole bi Naga manu khan tu bishi pare aro bishi jane. Enaka Jay bi to starting te ama la brother Simi tai takhan logote mili kena ena kam kuri thakise koise. Aro Jay bi to ekdam bhal kam kuri ase niki koina moi tai la video te bi sai thakise, tai la channel te bi moi sai thakise. Aro hoi, moi bi believe to thakise ki ama la Jay la opor te bi tai enaka medicine khan bonai aro enaka bimar manu bi ahai aro bimar bi bhal hoi ena bi bishi huni thakise. Aro bimar bhal nohoi koina bi koa khan bi ase. Apni bi ekta Christian hoi kena apni baptist bi kurise koise. Etu la opor te apni bi ki galti kam kuri ase? Hoile bi apni bhal kam kuri ase ni koina bhabna kurise to Naga manu khan to. Hoile bi piche te apni ki la kotha ulai ase? Bhal para buji sabi je apni bi etu la video ke sai na thakile. Apni para ekta video te koi kena ase ki police aro alag alag court te loi jaile bi apni para jitibole la type te enaka koise. Hoi, apni bi jitibo pare, hoile bi iman tak to nokoile bi bhal lagise. Kile hoile apni ki Naga manu leader khan dangor dangor khan bi apni ke najana manu kun bi nathakibo pare, sob jana khan hi thakibo pare. Wrong hoile wrong, right te hoile right, enaka jabole ase de. Kun kiman bi support thakile bi. Aro aji la video ke moi YouTuber khan bishi social media ke viral howa la opor te moi bona ase. Aro moi hunibole pari ase ki J la opor te comment bia bia aha khan bi thakise. Bishi jun pra koi ase, J toh koile enaka charge bishi loi puisa. Bimar toh moi la bhal nohoi kena tai pra puisa loa toh 10,000, 8,000, 9,000, 5,000, 6,000 enaka loa bishi ase koise, 3,000, 1,000. Toh etu la opor te janibo pari ase. Toh ama la J ke bi kobole mon thaka toh bimar bhal nohoa la opor te amni bi puisa toh noloi na loi, etu bi janibole mon ase. Amni pra koi ase, YouTube te amni la channel te saina ja major te amni toh koile free treatment kure koi, puisa nathaka manu ke bi modot kure koi, aro enaka free treatment loi kena toh amni 10,000, 8,000 toh kinaka manu la puisa loi na, etu bi janibole mon ase de. Bi comment te bishi jun pra koi ase, moi la bimar toh bhal howa nai hoile bi moi 10,000 dise, aro moi la bimar bi bhal howa nai hoile bi 5,000 dina ase, ena bishi jun pra koi kena comment te dina ase. Aro Max Naga pra ena bhal kam kura toh moi bishi support kurise. Toh enaka ase, Max Naga pra koa opor te etia patient khan ahile aro alag serious hoina aha manu khan te toh treatment toh kina kure koina staff te huta major te staff pra koi ase ki enaka moikhan toh J pra bi sikai de staff khan te hoile bi, aro tahan la staff pra koa toh koile Max Naga ke moikhan toh para tak toh Google te search kurina enaka bishi jun te enaka sai thake, ena koi ase. Toh etu bi ekta bujiwo napare kile hoile Google te sai kena kina bi kam kuriwo pare na. Enaka kurise koile toh moikhan bi toh paribole ase toh. Etu bi janibole mon ase. Aro Max Naga pra bi ki ekta galti ase koile, hoi, amni la opor te, amni la video toh ekdam bhal toh ase, hoile bi J ke kiman certificate paise, etu bi bhal pra dikhai dile bi moikhan bishi mon di kena bhabna bhal pra pungji kena sabole thaka ase. Amni bi etu certificate toh dikha nai. Hoi, amni bi tara tari thakise pare, aro kotha koa major te amni bi olop achanak thakise pare, ena hoina amni dikhabo para nai pare. Etu la video ke moi alag alag YouTuber khan te aro J aro Max Naga aro Brother Simi tahan la opor te moi support kura la bi nohoi, hoile bi moi etu la video ke moi ki jani ase, moi ki pari ase, etu lai koi dia la ase. Aro etu la video ke amnan kun te bi support kura la nohoi, hoile bi amnan sai thakibi aro ekjon ekjon YouTuber ke support kura la bi nohoi. To aji la video amnan kiman jun pra saise, amnan te bi bishi thanks di ase. Etu la video moi yate khotom kuri dibo aro tahan la opor te bi aman pray te yad kuri dibo, kile koile etu la case to solve hobole dibo na, aman pray te yad kuri dibo aro next video ke amnan rukhi thakibi. To.